El aire de la sabana permanecía inmóvil, como si todo estuviera suspendido en un instante frágil. Un rugido profundo estalló desde la distancia, atravesando la calma y haciendo vibrar la tierra. El sonido se expandió como una ola invisible, alcanzando cada rincón entre las acacias. Bandadas de aves se alzaron al cielo, y manadas enteras de antílopes rompieron en carrera. Incluso el viento pareció detenerse para escuchar. Entre la hierba alta, el origen de aquel rugido avanzaba con paso firme, invisible, pero presente en cada latido del suelo. El horizonte se teñía de tonos rojos y dorados, mientras la tensión crecía como una sombra que se alarga con la caída del sol. Entre la penumbra que se filtraba entre las copas de los árboles, un gorila de lomo plateado permanecía erguido, observando con una calma que ocultaba una tensión feroz. Sus ojos, oscuros y profundos, seguían cada movimiento a lo lejos. Horas antes había sostenido a su cría entre los brazos, sintiendo el calor diminuto contra su pecho. Ahora, la amenaza se acercaba y su cuerpo entero parecía transformarse en una fortaleza viva. Sus hombros anchos eran como murallas y sus manos raíces capaces de arrancar la tierra. El aire alrededor se volvía denso, cargado de un silencio expectante. Nada escapaba a su atención. Cada sonido, cada sombra era evaluada con precisión. La protección de su familia no era una opción, era su deber inquebrantable. Entre la hierba alta, el león avanzaba sin prisa, cada paso medido como si el suelo pudiera delatarlo. Sus patas se hundían en la tierra blanda, dejando huellas que el viento pronto borraría. Los músculos, tensos bajo la piel dorada, se movían con la precisión de un mecanismo perfecto. Sus ojos, fijos en un punto invisible para cualquiera que no compartiera su instinto, brillaban con un destello antiguo. El aire estaba impregnado de un olor metálico, mezcla de polvo y promesa de sangre. No había sonido, salvo el roce sutil de su cuerpo contra las espigas secas que lo ocultaban. El grupo se desplazaba entre la vegetación, guiado por la figura imponente del lomo plateado. Las crías se aferraban al pelaje de sus madres mientras los pasos eran medidos y silenciosos. La luz filtrada entre las ramas dibujaba sombras que parecían abrirles camino. Cada movimiento estaba calculado para evitar el ruido, como si la propia sabana contuviera el aliento. El líder avanzaba primero, apartando hojas y ramas con la fuerza de quien conoce cada sendero oculto. Detrás, las hembras mantenían un ritmo constante, protegiendo a los más pequeños en el centro de la formación. No había prisa, pero sí urgencia. El aire estaba cargado de una tensión invisible, como si algo, en algún lugar, siguiera cada uno de sus pasos. El cielo comenzaba a arder en tonos de cobre y escarlata, tiñendo la sabana con una luz que parecía encender cada brizna de hierba. El calor del día se disipaba lentamente, dejando en el aire un aroma seco y polvoriento. A lo lejos, dos siluetas se recortaban contra el horizonte, inmóviles por un instante, como estatuas esculpidas por la propia naturaleza. El silencio se hacía más denso, roto solo por el zumbido de insectos que flotaban en la luz dorada. El sol descendía con la solemnidad de un testigo antiguo, observando sin intervenir, mientras la tensión crecía en ese espacio abierto, donde la fuerza y la voluntad estaban a punto de medirse cara a cara. El león emergió de entre la hierba como una sombra dorada que cobraba forma. Sus músculos se tensaron antes de lanzarse hacia adelante, con un rugido que hizo vibrar el aire. El gorila respondió golpeando su pecho con fuerza, un sonido grave que resonó como un tambor antiguo. Durante un instante ambos se midieron con la mirada, dos voluntades dispuestas a no ceder. El felino avanzó con un salto preciso, pero el lomo plateado se mantuvo firme, desviando el ataque con un movimiento rápido de sus brazos poderosos. El choque levantó una nube de polvo que envolvió a los dos, ocultando sus siluetas. El eco de sus rugidos y gruñidos se mezclaba con el latido acelerado de la tierra.
En ese momento, la sabana entera parecía contener la respiración, consciente de que presenciaba un enfrentamiento que no se repetía con frecuencia. En la mente del lomo plateado, destellos de otros días se encendían como brasas. Recordaba el olor dulce de la hierba húmeda mientras su cría jugaba bajo su mirada atenta. Recordaba también el eco lejano de amenazas pasadas, sombras que había enfrentado para mantener a salvo a los suyos. En otro rincón de la sabana, el león guardaba sus propias memorias, la persecución silenciosa, el salto certero, la certeza del instinto cumplido. Dos historias distintas, unidas por la misma ley implacable que regía aquel territorio. En ese instante no eran solo depredador y protector, eran la suma de todo lo vivido, concentrado en un único momento que decidiría el destino de ambos. El león giró en un arco amplio, buscando un ángulo que rompiera la defensa del lomo plateado. Sus patas se movían con la precisión de un cazador que conoce el valor de cada segundo. El gorila, erguido y firme, seguía cada gesto con una atención absoluta, sus músculos listos para responder. El felino lanzó un ataque lateral, rápido como un relámpago, pero encontró la resistencia de unos brazos que lo detuvieron en seco. El impacto resonó en el aire, acompañado por un gruñido grave que parecía surgir de lo más profundo de la tierra. La tensión se condensó en ese instante, como si todo lo que había ocurrido antes hubiera conducido a ese choque. Los ojos de ambos brillaban con una determinación que no admitía rendición. Allí, en medio de la sabana, la fuerza y el instinto se enfrentaban sin reservas. La nube de polvo comenzó a disiparse lentamente, revelando las figuras separadas por unos metros. El león, con el pecho agitado, retrocedía paso a paso, sin apartar la mirada. El gorila permanecía erguido, respirando con fuerza, pero sin mostrar signo de rendición. El aire estaba impregnado de un silencio espeso, como si la sabana entera evaluara el desenlace. Un par de aves cruzaron el cielo, rompiendo la quietud con el batir de sus alas. El felino giró finalmente, alejándose con un andar lento y pesado. El lomo plateado no se movió hasta que la figura dorada se perdió entre la hierba alta. Solo entonces el sonido del viento volvió a llenar el espacio. El lomo plateado se inclinó hacia su cría, envolviéndola con sus brazos como si quisiera protegerla del mundo entero. El pequeño se acomodó contra su pecho, escuchando el ritmo firme de su corazón. La sabana, ahora bañada por la luz tenue del crepúsculo, parecía haber recuperado su calma. Sin embargo, en el aire quedaba la huella invisible de lo ocurrido, un recordatorio de que la vida en aquel lugar se sostenía en un delicado equilibrio. La fuerza no siempre se mide en el tamaño de los músculos ni en la ferocidad del rugido, sino en la determinación de proteger lo que se ama. El león se había marchado, pero la lección permanecía. Entre las sombras alargadas y el canto distante de los insectos, la naturaleza continuaba su curso, indiferente y eterna, mientras dos vidas permanecían unidas por un vínculo imposible de quebrar.